Hatun punchaw qamkunapaq semananchikta qallarirachinchikña, jawkallaya, allinllaya, ñuqaykupas kaypiña kachkaniku riki, kullakita Brisaidapiwan tukuy ima willakuykunata jipiriykamuspayku. Kullaka, imaynallam, allinllachu? Allillanmi, Analiso, arunt'asipxañäni, munat jilat kullakanaka, semanawa qallantasipkaraktana, lunes sapa 15 urunakawa saraqt'ayxaraki, achuqa phaxsina ukham sasina jichhakucha jiwasanaka wakichäwimpi qallantapxañäni. Huánuco tuqiwjitana sinti jallu puriwita, Chinchan chakawjitawa jan walt'ataraki lluqmawma wach'amampixa mantantanirakïna, ukatsti pusi utanakaw jan walt'awinkixa. Ministronakana p'iqinchiripaxa jichhürurakiwa mathapt'asirakini Acción Popularata kikiparaki Perú Bicentenario bancada tuqinkirinakampi. Puno tuqiwjitanxa uraq muytpachata jawasata kikiparaki tarwita 15 kutinaka wakichäwiwa apt'asirakïna, jall ukanxa manq'a phayt'atanaka tatipäwi thuquwinakata juk'ampinakawa utjarakïna. Kamisaraki jilat kullakanaka, wasitata arunt'asiñäni, ukhamaxa yatxatäwinakampi qallantapxañäni. Huánuco markakama purt'añäni akhama sinti jallu puriwita Quisquí distrituwjitana lluqmawma wach'amampixa mantantarakïna, Chinchan chakawjitawa janaskinkaraki San Pablo de Mitobambo uksa tuqiwjitana chiqansa ukanpi pä jisk'a wawanakarupi yanapsusirakïna, jupanakaw qatatitapxarakïna akhama sinti lluqmawma mantantatata. Aka distrituta p'iqinchäwitxa yatiyanirakïna pusi utanakaw q'ala pataxa, ukatsa 10 wila masinakaw janaskinkapxi, uksakamaxa Eder Feliciano Falcón p'iqinchiri kikiparaki Antonio Jara jupa sullka markata p'iqinchiriwa purt'apxarakïna ukhama uñakipt'añataki. T'aqhisita markachirinakarupi yanapt'anakasa apt'apxarakïna, jall ukhama yaqha chiqawjitarusa apt'añataki. Cohen Indesi uka tuqitpachaxa yatiyanirakïna sullka markata p'iqinchäwixa anchitaxa q'umacht'askarakiwa Ucumaria jawiri tuqiwjitana. Akaxa maquinaria pesadampiwa yanapt'ataski sasina yatiyanipxarakïna. Sarantasipkakiñäni jilkullakanaka, Poder Judicial uka tuqitpachaxa yatiyanirakïna llätunk phaxsinaka mutuñ utaru jaquntaspana Néstor Meneses Huanio, jupa nayrïri coordinador Centro de Acogida Programa Nacional INAVIJ khaysa Ucayali sullka suyuwjitana sasina. Nayrïri irnaqirixa jichhakiwa ch'atantatarakïna mä sullka wawaru llankhasapana sasina. Ministerio de la Mujer y Poblaciones Vulnerables uka tuqitpachaxa yatiyanirakïna X red social llika tuqiwjitana akham amt'atarakixa Meneses Huanio jupaxa aka mutuñ utaru jaquntaspana wali wakisiripuniw, kunatixa jisk'awanakaru, q'axu tawaqunakaru wajlljawixa janipini ukhama akañapäkiti, chiqansa walpuniwa ch'atantasiñapa sasina. Amt'apxarakiñasawa kamisatixa akhama wawanakaru llankhawinakaxa niyasa 3 marata 9 marakamaw mutuñ utarusa jaquntayasipxarakispawa. 14 maranita, 18 maranita sullkirinakapchixa 5 maranakampiw mutuñ utarusa jaquntayasipxaspaxa. Sarantasipkakiñäni jilkullakanaka, ukhamapi Alfredo Pariona Sinche jupaxa Perú Libre tuqita congresistasti niyasa Limakamaw apt'ataskarakiwa aeropuerto Alfredo Mendívil Duarte khaysa Ayacucho tuqiwjitatpacha kamachi lup'irixa chiqansa intoxicación jall ukhamampiwa usunt'atarakïna, ukatsti Huancavelica sullka markata qullañ utarupi emergenciata apantatarakïna sawaru alwa tuqina. walja akhama unidad de cuidados intensivos tuqinkatata, Huancavelica tuqiw jitananipi aeropuertosa utskarakiti, jall ukatpi mä helicópterona FAB ukatxa Ayacuchokamaw apt'atarakïna, ukatrakiwa Limakamasa apatanixaraki. Chiqansa mä avión ambulancia sapxañäni uka qullirinakaw uka taypinkaraki kikiparaki warmipampkunaw, chiqans jupanakax suyt'asipkaraki Hospital Edgardo Rebagliati, EsSalud qullañ utansa uñjt'ayasiñataki. Jichhasti yatiyäwimpi mayjt'apxañäni jil kullakanaka, Cusco markakama purt'añäni. Ministra de Desarrollo Agrario y Riego jupasti chiqansa churarakïna 1800 jila títulos de propiedad sata uraqinakata laphinaka khitinakatixa yapump chika utjasipxi khaysa Quispicanchi ukhampacharaki Canchis provincia ujitanakana, uñjt'añäni. Walja maranakaw aka yanapt'äwi katuqapxañapatakixa suyapxarakitayna. Qusqu sullkasiw jitanxa, Jennifer Contreras, Desarrollo Agrario ukakipkaraki Riego ministra p'iqt'iristi, 1800 jila títulos de propiedad uraqi laphinakwa yapu yapuchirinakarux inakiwa churarakïna. Chiqpacha sullka suyuw jitat p'iqinchäwin irnaqäwipay mä tuqit nanakax Midagritpacha yanapt'asipkaraktay, UGPS tuqita ukhampacharak proyecto PTR titulación jall uka tuqitpachax, aka proyectox walja maranakanïxi, janipi titulkänatis. Quispicanchi provincia tuqiw jitana, Huaro sullka markaw jitanwa, uraqinakataki laphinaka churañataki ceremonia wakichäwixa utjarakïna, ukakipkarakiwa, Canchis provincia tuqiw jitana, Marangani sullka markaw jitana, tañiwa, comunidad tuqiw jitanwa, uraqinakataki laphinaka churañataki ceremonia wakichäwixa sartayatakarakïna. Jichhax jilat kullakasax seguridad jurídica jall ukampi yanapt'atäxarakinis, uraqinakapas uywt'apxani, yapu yapuchirinakpachans janiw kuna ch'axwäwinakas utjarakinit, yamakis nanakax estadjamax títul jan ukasax laph, janiw churañ mayaruki jutt'apta, jan ukasax kunakit yapu yapuchirinakatakix kunayman sectoranakat estado tuqitpacha yanapt'äwinakas utji, ukanakas yatt'añtak. Contreras Álvarez, ministra p'iqt'iristi, anchhichkamaxa Perú markpachanxa qhawqhapunisa uraqi laphinakaxa churata, ukatsa jichha mar tukuykamaxa qhawqhapunisa churatanixa, ukanakatwa yatiyanirakïna. Anchhamax 20000 titulonakay churxapta, nanakax amt'apxarak 20 jil comunidades campesinanakanx 97 700 titulonak churxañatak. Aka wakichäwinxa, Midagri, Agrobanco Perú, Agroideas Midagri, Agrorural, ukakipkaraki yaqha tuqinakampitxa, kunjamsa marka markachirinakaruxa yanapt'apxixa, ukanakata yatxatayäwinakaw utjarakïna. Kusapuniwa jichhasti yatiyäwimpi mayjt'apxañäni ministronakana p'iqinchiripaxa Gustavo Adrianzen jupasti pathapt'asirakiniwa jichhüru Acción Popularata kikiparaki Perú Bicentenario bancada tuqinkirinakamkuna. Chiqansa kamisatixa kutkiri urunakana Congreso kamachi lup'iñ utanpi arusnuqt'apxarakini voto de confianza mayt'añtaki jall uka tuqita arusnuqt'apxarakini. Sarantasipkakiñäni jil kullakanaka, jichhürutakiw jawillt'atarakïna Pleno del Congreso jall ukana. Jichhüru achuqa phaxsina 25 urunaka saraqkipana. Ministro de Transportes y Comunicaciones, Raúl Pérez Reyes, ukhampacharaki ministro de Energía y Minas, Rómulo Mucho, jupanakarupi jiskt'asiñapa chiqansa 3 chikatan jayp'u tuqitakiw jawillt'ataraki, ukhamatrakiwa kamachi lup'irinakasti uksakamawa purt'apxarakiñapa. Chiqansa Jaime Abensur juparakiw uka tuqinsa p'iqt'askaraki. Akhamapi transporteta ministroxa 4 jayp'u tuqitakiw jawillt'ataraki, ukchañkamaxa ministro de Energía y Minas jupasti chiqansa 6 jayp'utakiw Congresorusa jak'achasirakini. Jichhasti yatiyäwimpi mayjt'apxañäni jil kullakanaka, taqna sullka suyujitaru purt'añäni, sullka suyujitata p'iqinchäwita amparankama lurt'atanakata qhatuchäwi wakt'apxarakïna. Martín Rincón yatiru masisaw juk'ampisa yatiyanini. Kamisaraki Martín, kunanakas utji? Kamisaraki Brisaida, buenas tardes a todos los televidentes de TV Perú. En este momento podemos observar las gaseosas de productos naturales de la provincia de Tarata. Estas se elaboran a base de muña y eucalipto, entre otros productos. Para saber más, vamos a conversar con Liria Acero, quien es la emprendedora que ha logrado realizar estos ricos productos. ¿Cómo estás? Buenas tardes. Agroindustrias Tarata se hace presente en la feria de Conpraleat Tacna con sus productos, ¿no? Agroindustrias Tarata siempre se identifica por darles un valor agregado a lo que existe la materia prima de la provincia de Tarata, ¿no? Como son transformándole una gaseosa de muña, que hay bastante muña, eucalipto y romero. También lo que son las cervezas artesanales. Más adelante estamos sacando lo que son la miel, transformándole de una hidromiel y la manzana, una sidra de manzana y el vino en un vino de tuna. ¿Cuáles son los precios de estas gaseosas, de estas cervezas artesanales que podemos observar? En las gaseosas, la pequeña de 500 ml está en 2 soles 50, en la familiar, que son de 2 litros, está en 6 soles. Nos pueden hacer su pedido al 940 30 36 19 o en el Instagram Tarata Ver, en el Facebook Agroindustrias Tarata. Listo, muchas gracias, Liria. También podemos observar en esta feria productos hechos en base a la rica leche del distrito rural de Inclán. Para saber sobre estos productos vamos a conversar con la emprendedora Heidi López. ¿Cómo estás? ¿Cómo está? Buenas tardes, Martín. En esta oportunidad estamos presentes en el establo Sumahuaca con la empresa Heilu. Estamos presentes con lo que son los derivados lácteos. Tenemos los yogures frutados, el manjar, el yogur griego, la mantequilla, el queso tipo paria con orégano y también estamos introduciendo los alfajores que lo hacemos con nuestro manjar. ¿Y cuáles son los precios de estos ricos productos que has traído aquí? Tenemos en los que son los yogures frutados en 9 soles, 2 por 17, 3 por 24. Manejamos ofertas, y al igual que el yogur griego, el manjar y la mantequilla, ¿no? ¿Y dónde podemos encontrarlos? Nos encuentran ubicados en nuestras redes sociales como Heilu. Nuestro número de celular es el 952536453 y contamos con la tienda física en la calle 28 de Julio 818. Listo, muchas gracias, Heidi. Entonces, estamos aquí en esta feria Cómprale a Tacna, organizada por la Dirección Regional de la Producción en el gobierno regional. Con estas imágenes regresamos contigo en Lima. Say, chiqasa, askinaki Martín, ukhamaw jil kullakanaka ist'apxaraktana kunjamtixa kunaymana yänakaw allxt'asipkaraki, umañanaka, manq't'añanaka, kamisatixa janikhar saskänaxa, muñata, eucaliptuta, romerot mä gaseosa ukarakiw allxt'asipki kunaymana yoguranakasa, lácteos yänaka saptana ukanakaxa, wali khusapuniw ukhamatrakiwa marka markachirinakana qullqinakapasa jalaqt'atarakiniw khusapuniwa. Sarantasipkakiñäni jichhasti Puno sullka suyujitaru purt'añäni Yunguyo sullka markata p'iqinchäwita Comité Provincial de Gestión Agrario Yunguyo, COPROGA, uka tuqitpachawa wakt'apxarakïna uraq muytpachata jawasata tarwita 15 kutinaka wakichäwi jall ukatpï kunaymana wakichäwinakawa apt'asirakïna manq'anakata, kunakiti uka achunakampix lurt'apxix ukanakas uñacht'apxarakïna, thuqt'apxarakïnaw, ukhampacharaki jawasata tarwita manq'anakas manq't'awapxarakïna. Ukatsti Perú suyusata kikiparaki Bolivia suyuta yapu yapuchirinakata organizacionanakaw purint'anipxarakïna, yaqhanakasa purt'anipxarakïna. Ukhamapï ukurux amt'asikirakïna kunjamtixa akhama achunakampixa ch'ullqi ch'ama churasiri achunakpuniw juk'ampiw manq't'apxañasa, allxt'apxañasa sasina kikiparakiwa sullka markata yapu yapuchirinakar walpuni akhamanaka alt'asina yanapt'apxañäni sasina amuynuqt'apxarakïna. Sarantasipkakiñäni Ministerio de Desarrollo Agrario y Riego uka tuqitpachaxa proyecto piloto de información satelital sata jall ukaw jupanakas uñt'ayapxarakïna akir proyectompixa 14,000 yapump chika utjasiri markachirinakaw yanapt'atäxapxarakïni. Khitinakatixa Jequetepeque uka tuqina uma irpapxi jupanaka ukankt'apxarakiniw chiqansa ukhamapï yanapt'atäxapxarakini kawkhimsa jupanakaxa uñakipt'apxaspa yapunak tuqina kikiparakiwa kuna yapu yapucht'añatakisa, kawkhimas yapunakana khusa irpasispa umampixa ukanakaw yanapt'xarakini yaqhapanakampkuna. Ukatpï akhan kikipa suyusanpacha yaqhap tuqiwjitanakana yapum chika utjasirinakasa yanapt'apxañapataki jupanakasa lurt'aspana sasina suyt'asipkaraki. Sullka suyujitanakaru purt'añäni Huancayo, ukhampacharaki Ayacucho sullka suyujitanakanxa chiqansakhama Semana Santa qalltaskipana kallnaqt'awinakankapxarakïnawa chiqansa masurupï Domingo de Ramos ukaraki uruqt'asïnaxa uñjt'añäni. Amparanakapan palmanakampix, waranqats waranqani Huancayo tuqit markachirinakax, Señor del Triunfo tatamp chikaw sart'apxarakïn, ukanx Inmaculada yupaychañ utana kallnaqt'aw qallt'arakïn. Domingo de Ramos urup amtaskipan, Luis Alberto Guamán Camayo jupax, Huancayo tuqit arzobispo metropolitano ukhampacharak, Denis Cuba Rivera, Huancayo tuqita sullka markata p'iqinchirix, ukank'apxarakïnawa. Chiqpacha Semana Santat, Domingo de Ramos awnayirurux, jall ukanpï, kawkhimas Jesús tatax, Jerusalén aru mantant'änax, ukurupï amt'atäkarak, jall ukanpï, palmanakampi ukhampacharak, olivos ramosanakampix, arkirinakapäta katuqt'atäkarakïn, kunapachati jupax, mä asnun sillxatt'atäna. Palmanak ch'allxatt'atat, Parque Inmaculada uks tuqiwjitan, kallnaqt'awina sarantxapxarakïn. Walja arkirinak, jisk'aymi lluqall wawanak, wayn tawaqunak ukhampacharak, chuymaninakax, Señor del Triunfo tatampix, chikpi sarapxarakïn, ukanst, Huancayo tuqit, programa Vaso de Leche tuqinkirinakax, Huancayo tuqit awayunakpi ust'apxarakïn, Mantaro, Calixto, Ancash, Loreto, ukhankikiparak, Calle Real jironanakan. Walja markachirinakan taypinx, Jesús tatax, Plaza Constitución ukakamaw purt'arakïn, jall ukan, Huancayo tuqit arzobispox, misrakiw lurxänax. Ayacucho tuqiwjitan, Santa Teresa yupaychañ utatpachax, Monseñor Salvador Piñeiro jupax, kawkhims markawjitanx, kallnaqt'aw apt'asïnax, ukrakiw p'iqincht'änax. Jesús tatax, janq'u asnu qalluna sillxatt'atax, markachirinakata apatarakïn, jall ukham, Domingo de Ramos urup amtaskipan, Jerusalén ukaru mantant'añtak. Kallnaqt'awin p'iqt'apxarakïn, Pascua de Resurrección tuqit, alferadonakat, jupanakax, Huamanga tuqit aysinakapampiw ist'apt'atapxarakïn. Patakats patakan markachirinakax, sarnaqt'apxarakïn, Jirón 28 de Julio ukatpach, Catedralkam, sapa maynix amparanakapan, apt'atapxarakïn, palmanak ukhampacharak, q'illu ramosanakas, jall ukhamapï, Ayacucho tuqiwjitan, Semana Santaw qallant'asxarak. Say jil kullakanaka, kamisatixa masuruwa Domingo de Ramos ukurakiw amt'asïnaxa, waljaninakax amparanakapana, palmanakasa apt'asita ukhamaw jupanakasa amt'apxarakïna, jichhaxa yatiyäwimpi mayjt'apxañäni chiqansa, Semana Santax niyakipuniw purintanini ukatxa samart'añ urunakana kamacht'apxañänisa, uñt'arakiñäniwa Arequipa uksakama purt'añäni Ciudad Blanca ukham uñt'ata markawjitaxa, kawkhimasa surqulluta qalanakampiw ut'acht'ataraki jichhaxa La Ruta del Sillar ukawjita uñt'arakiñäni khaysa Añas Huayco canteratpacha uñt'añäni. Arequipa marka, anqawjitarwa, mä suma chiqawjitawa, akhiri sullka suyu uñt'atañapatakixa uñstawarakitayna. Añas Huayco, uraqi tuqiwjitata, yanaka apsuña chiqawjitawa. Jiwq'iri qullu utjawitxa kunanakas inuqt'awatatayna, ukampirusa, jaqina, suma lurt'awipampi, mayachasitapunirakiwa. Chachani jiwq'iri qullu tuqiwjitatxa nayra maranakaxa kunjamsa jiwq'suwiritayna ukatsa kunanakapunisa uñstawixa ukawa, uñjasiraki. Jaya pachanakatxa mä suma material ukawa uñstawaraki, ukasti janq'u sillar qalarakiwa. Aka qalanakampiwa Arequipa markanxa wali khuspunwa utachañxa yatipxaraki. Arequipa Centro Histórico sata uka taypiwjitaxa, Patrimonio de la Humanidad, ukhamaxpana sasinwa UNESCO tuqitxa amtawapxarakiritayna. Aka tuqiwjitanxa, Santa Catalina Monasterio utasti aka qalampi utacht'atawa. Arequipa marka tuqiwjitata catedral utasa kipkarakiwa. Jan ukaxa, Yanahuara Mirador sata uñt'asiñataki chiqasa kipkarakiwa. Wali khusa suma pirqatapuniwa. Janiw mirq'iskiti, ukatsa sumapuniw uñasiraki. Aka tuqiwjitanakaru sarañatakixa Ruta del Sillar ukhama sutiriwa. Aka markaru saririnakaxa, uka tuqiwjitanakaruxa sarawapxapuniw, sum uñjt'apxañapatakixa. Ña 50 metros ukhama jach'apuniw, pirqanakax pirqata sasinwa sapxaraki. Aka tuqiwjitanxa ña 13000 waranqapa maranakapuniwa, ukhamaruxa kutiyawataxa sasinwa sapxaraki. Aka tuqiwjitana, aka qalanaka k'utirinaka, khiturinakaxa utharakiwa. Ukatsa aka janq'u qalanakatxa kunayman suma yänakwa lurapxaraki. Añas Wayq'u tuqiwjitaru sarañatakixa, thakiwjitansti, Chachani, Misti, uka kipkaraki Pichu Pichu, jiwq'iri qullunakaw jaqhatasiraki, wali sum uñt'awañatakixa. Aka tuqiwjitanakaw utjixa, sillar qalanaka uñjañatakixa, uka tuqiwjitanakatxa, utachañatakis yaqhanak lurt'añatakisa, wali sumwa qalanaksa apst'apxaraki. Ukatsa akiri sullkasuwjitanxa, jiwq'iri qullunakaw utji sasin amuyt'añatakisa, wali khusapuniwa. Jichhasti Loreto sullkasuyujitaru purt'añäni uksa tuqiwjitana may may uywanaka, may may quqanakawa utjaraki, chiqansa jichhürusti wali suma chiqawjitarakiwa khaysa Iquitos markawjitata 40 k'atanakankiwa uñjt'añäni. Suyusa ch'umi uraqi tuqiwjitanxa, akiri uraqi muitpachata sipansa, aka tuqiwjitanxa, walja jakasirinakapuniw jakasipxaraki. Loreto sullka suyu tuqiwjitan yamakisa, Allpawayu, Mishana, Reserva Nacional tuqiwjitanxa, ukat tuqiwjitanakpunwa, ukatsa, may mayapuniw jakasirinakaxa qamasipxaraki. Aka uraqi tuqiwjitaxa wali suma chiqapuniwa, bosques de varillal, de arena blanca, ukansti jisk'a sayt'u quqanakaw utjaraki, ukatsa waranakjamarakiw, akiri uraqi muitpachatxa, aka tuqiwjitanxa, walja quqanaka mallkinakapuniw utji, sasinwa sapxi, 1 hectárea quqa quqawjitansti, 300 jila quqanaka uka kipkaraki liana sata quqanakaw utjaraki. Akansti Supay Chakra uka tuqiwjitaw jaqhatasiraki. Akawjitanxa kaypitillu jisk'a quqaw jilaraki. Yaqhanakaxa janiwa jilapkitix. Qanllanakawa yaqha quqanakaruxa chhaqtuyapxaraki, jan jilapxañapatakix. Ukatwa kaymitillu uka jisk'a quqampixa qallanakasti wali sumpunwa jakasipxaraki. Bosques inundables sata uma manqharakanxa quqanakaxa utjarakiwa, tawampas de aguas negras ukawjitarakiwa, aka tuqiwjitansti renaco quqawa, wali uñt'ata wali yäqatapunirakiwa, aka quqana saphinakapaxa uraqiru purintasxa wali lankhuw jilapxaraki, ukatsa yaqha troncos sata k'ullunakaw lawarakawa uñstaniraki, sapa kutis juk'ampipuniwa wal uñasiraki. Aka tuqiwjitanxa uywanakaxa utjarakiwa, ukatsa 498 kasta jamach'inakaw utjaraki, sasinwa sapxi, ukatsa kimsaqallqu especies sata kasta nictibios jamach'inakaw utjaraki, akiri jamach'inakasti arumanakakiw sarnaqasipxi sasinwa sapxi, ukatsa Perú suyusanakwa utjarakisa. Phisqaniwa reserva tuqiwjitan jaqhatasipxi, ukatsa akiri reserva tuqiwjitanxa ña 145 especies sata ukhama mamíferos uywanakawa utjaraki, k'usillunaka, pichikunaka, akiri uywax yamakisa thakiwjitanxa uñjatakipuniw sasinwa sapxaraki. Allpawayu uka tuqiwjitanxa, 190 especies de reptiles, asirunakaw utjaraki sasinwa sapxaraki, serpientes sata amarunakaw utjaraki, uka kipkarakiwa 84 kasta anfibios ukanakas utjarakiwa, endémica k'ayra, ukaw wali uñt'atarakix, Ranitomeya reticulata ukampisa uñt'atarakiwa. Allpahuayo Mishana Reserva Nacional ukasti, Iquitos markatxa 23 kilómetros tuqiwjitankiwa. SERNANP uka tuqiwjitatxa, yatiqirinakataki, uka kipkaraki taqpacha marka markachirinakatakisa, uka tuqiwjitarakana sarnaqt'asipxañapatakiwa amtapxaraksipï. Aka tuqiwjitarakana uraqisampi uka kipkaraki, kunaymana jakasirinakampi jakicht'añatakixa, wali sumapuniwa. Say, jilat kullakanaka, kamisatixa uñjt'aptana kunjamtixa Arequipa, Loreto, uksa tuqinakarusa sart'asipkaraksnawa jichhürunakana akhama Semana Santa urunakasa amtaskipana, ukch'arusa purt'apxaraktana jichhakucha samart'añäni, nuqanchik wakichäwimpisa kutt'anipxañäni.